Omi ka ta manda papagaio, aio. Salve família! Cleosmar ku MC, modi ki nhos sta família? Antis di nu kumesa di inskreve na kanal, kumenta, kumpartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Bo ki odja kel vídeo família, ka bu skese di odja vídeo ti fin família. Ka bu skese di da kel like família, ka bu skese di da kel like Más un bês, ka bu skese di kumenta pamodi kel vídiu li é pizadu, pizadu família. Kel-li nhos manda pa un MC, nhos sima pa un MC nunka ka ta disepsiona, sénpri ta traze kel vídiu pizadu. Família, xa N fla nhos un kuza, gosi tudu mundu nu trena, nu pô saúdi en dia, nu pô tudu en dia pa nu fika kada vês ku más saúdi, más fórti pa nu luta pa nos sobrevivência e pa nos liberdade financeira família. Nu sem fala mais um vez sobre Netflix, Netflix de Soraya Ramo ku índio no seu ki bro txoma, brother fotógrafo de Portugal, cada vez sa ta rende mais família. N kaba de oia um post na um jornal li, família, N fika txeu indignado ku kel correu li mesmo, man. Txeu indignado ku kel correu li pamodi correu, bu mante fatela, bu mante fatela, bu entende? Abo, nton, tanta traison ki Soraya Ramo sufri Ku kel ka ku kel fotógrafo, ku kel se ex-maridu, ex-namoradu, sei lá o ke, N ka sta interesadu na sabe ki se brother é se maridu, se ex-namoradu, ke. Nton, bu sabe família, bo ki dja konvive monti ténpu ku un pesoa, dja nhos tive un relason íntimu dimás, nhos partilha uns momentu di Momentus íntimu i momentus di ben, momentus di alegria, momentus di vitória, momentus di tristeza, milher di sabura i di tudu sénas ki nhos apruveta momentu djuntu. Nton, i bo ta ku ta faze un séri di traison ku el i bu ta engravida se midjoris se midjor amiga i é un kuza ki fika mutu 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 fatela i e traze tudu kel Vivénsia ki tive, ku tudu mal ki pasa, ku tudu kor, tudu traison ki toma, e resolve traze el un múzika, ki múzika ten stadu ta faze txeu susésu i txeu pesoas ten stadu ta i tenta odja kel múzika la komu un liberdadi di spreson pa e toma un pa e toma un motivu pa e sipara na kel relason si ka sta da sertu, na un relason ki sta traidu txeu. Nton gosi txeu pesoas ta tevi txeu motivu di pô fin na un relason pamodi si un relason ki la ka sta filis, un relason ki sta ku txeu traison. Pesoas ta kaba pa buska felisidadi, bu ta intende? I Soraya traze kela na se múzika, e traze un libertason ke traze na se múzika i é un kuza mutu inportanti pa un mudjer ke ke ta intrega di korason, alvês omi ka ta intrega di korason. Soraya Ramos mo é txeu mi mi intrega txeu di korason na kel na pa kel pesoa la, e kaba e traze kel múzika la ke fla mi e sufri txeu, família é klaru mi sufri pa e kanta ku mágua. Ku txeu dor e kanta di korason memu bus atoji e sufri txeu dimas tanbe broda nton kantu e kanta kel musika bu ka bali nada nton broda nton ka kurti broda nton fla un nomi ki ka adikuadu pa el bu sa intende i N ta lé un trexu di kel Post ki fazedu na un revista li na un site online es ta odja após kantora Cabo Verde após kantora Soraya Ramos surgir un vídeo publikadu na sua página do Instagram a chorar e cantar sobre relação tóxica que viveu com ex-noivo conhecido por Indinis Nunes onde sofreu várias traições durante a relação a cantora diz ter usado a sua dor para Escrever a tema bu ka bali nada. Mas declaração do artista não agradou nem um pouco ex-noivo que usou a sua história do Instagram na sua própria página para responder cantora. Escreveu seguinte, quero paz, espírito sua vaca. Nton, mos ki aproveita e abusa e fai tudo kuza inda ta txeu a pessoa ke ta flaba ma é si amor, ma é si rainha, ma é si tudo ta txomal de vaca mano. Mano, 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 fogo pá, mano, bu decepcionam propi, mano. Abo un pessoas ki nhos tive tudo relason di mundo, nhos comparti txeu ideia, txeu cenas djunto, ka da certo pamodi bo bu foi infeliz na relason ku el, bu ka gostaba del, bu ta usaba el pa bu tive mídia ou kualker kuza, bu intende? I dipos ki nhos bu separa, bu ta ben txoma li vaka, nha mano, bu perde ponto ku mi, mano, bu perde ponto ku mi. Is fan di Soraya Ramos sa ta ataka Matxikaro txeu, txeu, txeu na redi sosial. É grandi eru ki bu komete. Si kre bu ten ku un pesoa di nos dana, e faze múzika, e fala mal di bo, bu ka ten ki ta ben públiku pa ben txoma-l di vaka. Si bu ka sta en públiku ben fala u ke ki pasa, bu ka sta ben pô-l pa baxu. Si e traze un hit i bo bu sta ser atakadu pamodi bu faze sena ki fans ka kurti, bu ta ben txoma-l di vaka. Nha manu, nos omi ten ta ta fai txeu. No relason si ka ta da, ba pa norti, mi N da pa sul. Ka ten txeu ofensa, ka ten kel otu. Minina fla na múzika mo ka bali nada pamodi e atxa mo ka bali nada, bo so ka bali nada. Pa el atxa, abo ten ki ten prova ma bo bu bali, bo si bo produtu bali, si bo bu bali, si bo atxa ma bo bali, bu ten ki ten públiku, bu ten ki ta fala kuzê ki pasa, na nha pontu di vista. Bu ka ten ki ta ben txoma-l be vaka, mo kre pas y spritu ma el é un vaka. Abo si é un vaka, bo é un boi ki ka bali, bu sa ntende? El é un vaka, bo é un boi ki ka bali. Ya família, kel-li é nhos manu Pung MC, más un vídiu ki sta ser termina, nu ta kontra na prósimu vídiu. Bo ki oia kel video li ti fin, un abrasu forti foku fé di Pung MC, un salvi familia, nta prometi já já na próximo video trazi mas conteúdo, nu sta djuntu, txeu motivason trazefi, un abrasu pa tudu nos, Deus ta conforta nos corason, nu sta djuntu, nunka bu sabi ma nunka bu ka podi disisti di bu sonhu, sempre acredita ma bu é capaz di fazi algu, txau, subscreve na canal, comenta, compartilha, dexa kel like.